No, chicos, no puede ser. No, chicos, no puede ser posible. Mi teclado ya no sirve. Ya no tiene sonido de teclado. Qué mal. Se lo decidí poner porque alguien que mi papá, como siempre manejando, ya estaba puesto, pero no sirve. Ya no va a haber más los videitos aquellos. Bueno, sí van a ver, pero fake chat, pero sin sonido de teclado.